Wel, helo a chroeso i'r rhifin diweddar o podlediad hefo Sian Norddi, Manon Steffan Ross, Bethan Gwanas a Gael Jones a finna yn trafod y byd llyfrau a mae pob dim dan hael a'r lleuad. Gai jyst dweud rhywbeth hana, ti wedi dweud pwy ti? Wel, cymryd bod pawb yn gwybod ydy. Wel ond, ia, dim fi. Oce. Wel, helo, na nhw i wedi gael eich Llywelyn. Di hynna'n iawn? Dwi'n apusgad. Na ni, gres. Cyn i ni ddechrau'n iawn, dwi eisiau cyfaddau rhywbeth. Da ni wedi dechrau recordio'r podlediad yma o blaen, os yn y blaen yn dol. A nathon ni gyrraedd dewis Bethan o llyfrau. A nathon ni aros stopio achos oedd na fellt a tharanau. A dwi yn ffobig am stormydd. A nes i ddechrau crio, a nes i ddweud bod fi ddim yn gallu cario ymlaen. A nes i'n digiddiad o dan y bwr. Sori am hynna a diolch am eich amynau. Dim angen ymddeheiro. Mae rai fi gweld ag eisiau dipyn o sioc o weld fel oedd yn cael yr fath effaith arna chdi. So oedd yn gwbl amlwg oedd chdi yn gwingog yn angyfforddus. Dwi'n ffeindio'r ffordd mae bobl yn drin efo ffobias yn rili diddorol achos dwi'n meddwl os ti ddim efo ffobia ti'n mynd sylweddoli bod na ddim pwynt trafod o efo'r person. Dwi'n gwybod bod o'n afresymol, dwi'n gwybod bod o'n hollol anhebygol bod na unrhyw ddrwg yn mynd i ddod i fi yn sgil storm. Ond sa'n pwynt dynath fi achos mae'n nghorff fi yn ymatab yn reddfol i'r peth allanol yma. Felly mae'n seicolegol ag yn gorfforol i chdi? I fi mae'n teimlo'n hollol gorfforol de. Ydy, dwi'n cael ceir pen a wedyn dwi'n cael mae'n nghalon i'n rasio a mae o mae'n neud peth really odd i fy meddwl lle dwi'n teimlo fatha bod fi wedi yfad 3 Red Bull. Dwi'n bysian a dwi'n fatha, swn i beth yn gallu cysgu yn ymwneud fel yna. Mae o'n teimlo'n hollol fel ymateb corfforol i rhywbeth. Allanol. Dorol. Ie. A wedi bod yna ers dwi'n cofio hefyd. Dwi'n cofio bod yn ysgol bach a os oedd hi'n jyst chydig bach yn glos o'n i'n mynd i fewn i fatha stad o banic yn meddwl dwi'n gorfod cerdded i fyny lôn adra beth sy'n digwydd os oes na fel allan. Ys y neb arall yn y teulu un math? Na. I'r gwrthwyneb os rhywbeth mwynhau storm. Yeah. Mae gynna i go o fod yn hogan fach a fy rhieni a fy chwaer yn gwylio'r storm drwy ffenast a fi yn hollol meddwl bod nhw'n bonkers. Fos am i gyfadda dwi'n un o hynna sy'n wir yn mwynhau storm. A bod ti'n sôn am bysian, dwi'n bysian ffordd arall. Ia wir. Ia, ond nes ti ddechrau neu jokes am stormydd o falle? O'n i'n meddwl, ti'n meddwl beth ydy? Ef Bethan mynd, ydych chi'n clywed hwnna? Wow, mae hwnna'n un mawr. Ac o'n i'n meddwl, mae o fatha, tysa rhywun wir ofn cwn. A dwi'n siŵr bod hyn yn digwydd i bobl sydd efo ffobia o gwn. Mae pobl yn mynd, wel, oedd yna drws nesau i fi efo'r ci mae unwaith, oedd o'n brathu bob dim. Mae pobl yn rhannu pethau, ddim yn meddwl fatha, wow, mae hyn yn go iawn yn... Ie, fatha Gwanas os ferchar. Do, sbiwch ar y... Oth i ddall, dan ôl dipyn, do? O do, pan mae Manon dan bwrdd, Ti'n gallu gwylio neu gwrando ar teledu ar storm? Yndi, dim problem o gwbl yna. Achos dwi'n gwybod bod yna rai pobl, o'ch ti oedd yn sôn efo nadroedd, de, bod yna nid yr glawr nofel, a bod ti'n methu, na, sy'n ni'n meddwl problem o yna. Cool. Wel, da ni yma heno. A dyma beth sy'n bwysig. A mae'n braf. A mae'r tywydd ychydig yn brafiach. Yndi, diolch beth. Lot clyniach. Gwanas, waith i ni gael diweddariad ynglyn â dy... Dyna ail adnodd yn un. Ie. Drio am rywio fo eraill mwyn. A jyst gobeithio bod yna storm arall ar fi'n dechrau rwan. Dafydd! Dyna ni wedi bod dweud! Na, Gwanas, ti'n dyflaen. So dwi'n dda, cyn i Manon fynd am bwr, nes di holi am yng nghoes i. Do, oherwydd, ti wedi cael pen gli newydd. Jyst i ddweud o mewn cyd-destun yn fan hyn. Ti wedi cael pen gli newydd.
rhag gofni rhywun fod yn gwrando ar y podlediad yma am y tro cynta. Ac yn meddwl mai rhywbeth hollol wahanol. Ie. Wel, mi fysa darllenwyr golwg yn gwybod, achos dwi wedi sgwennu 2 golofn fan am y benglin. Ond na dwi, ar ôl Llandeilo, nes i sôn yn Llandeilo, mod i'n mynd i gael llawdriniaeth y dydd Llun wedyn, hynny yw, diwrnod wedyn mwyn o lai, dydd wedyn. Aw, dwi nes i dod dros pa mor ddiddorol oedd y driniaeth, a pa mor glyfar y bobl yn meddwl am stwffio penglin artiffisial i fewn i dy goes di, mae'n anhygol, a dwi'n gwella dda. A dwi wedi gwneud full rotation. Reit, beth yw hwnnw? Pub, stogella? O bobl di deitha'n ar boen fwyaf ydy pan ti'n mynd ar feic sydd ddim yn symud, a bod ti'n trio full rotation o efo'r pedal. So, ti'n gallu mynd drwy chydig ffordd a chydig yma nôl, ond pan ti'n trio mynd reit rownd, mae'n fatha bod ti'n trio bod yna fwrthfwl neu beth yn dy benglin di, a ti'n trio dorri fo rwsyd. Felly, mae'r boen yn eitha beth na, ond argol. Mi ddedodd un o'r ffisio's, dwi roed i gweld neb mor hapus bod nhw'n gallu gwneud ffwg nhw'n ti. Felly, mewn byddemnod, so dde'n gallu mynd ar y beic go iawn. Welai di Aled. Iawn. Ti Be, di ti'n coll- seiclo o'r gogledd i'r ti? Daeth cynta ti, waw. Ond edrych ti beth dwi wedi gwneud ydy, mwyn o rhywbeth i anelu eto fo, dwi wedi bwcio 10 diwrnod yn beicio yn Croatia o Split i Dubrovnik. Wow. Pryd? Mis Hydref. Mis Ie, Hydref. mae'n dwy blynedd. O, i Na, Sydref. nes i ofyn i'r ffisio. Fyswn i'n iawn mis Hydref, dim problem yna. Ond i bai bod fi'n neud rhywbeth gwirion yn y cyfamser. Sy'n atgoffa fi, dwi isio insurance, dwi'n di bwcio. So waith, ia. Isio gwybod am y llyfrau chi da? Wedyn, wel, be mae pawb arall i bod yn neud? Bobl eraill i bod yn? O ia, sori, ia. Be mae pawb arall yn? Ie. Ydych chi wedi bod yn neud rhywbeth? A Manon wedi bod yn brysur, unwaith eto yng Nghymru Anwyl. Llongyfarchiadau ti Manon. Ia, dan fwg. Ia, arn y bobl. Barn y Na, bobl. de. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Seremoni braf ofnadwy yn Steddfod yr Urdd, mae rai fi ddweud. O, neis da. Ac o'n i licio i dewis nhw, achos, o hwnna'n golygu gymaint i lleicu gwyn llian. O, mae hi mor hyfryd. A cymeriad mor ddifyr a cynnas. A ti'n gweld o yn be mae'n greu hefyd. Mae'n lyflu o ga. Dwi'n nabodus pan mae'n organ ysgol. Ond mae Sian hefyd wrth gwrs, cos o blaena mae'n dod Gan o blaena, ie. genod talentog iawn yn y teulu yna. A nid yn unig hynny, ond mae hi ar restr llyfr y flwyddyn hefyd. Yn ddwyr. Llongyfarchiadau, mae hyn yn mynd yn Diolch bach yn yn fawr. un donog gwandri, llongyfarchiadau. Ie. Da chi eisiau clywed stori dda? Oes. Ar ôl i rhestr fer llyfr y flwyddyn dod allan, ath Siôn Thomas Owen, oedd hefyd ar rhestr fer Tir na Nog, a sy hefyd ar rhestr fer llyfr y flwyddyn. Oedden ni yn danfon negeseuon yn gilydd llongyfarchiadau, falle a rywsyd nes i gael ymlaen i siarad am y ffaith bod na waith yn digwydd ar y tŷ. A nath Siôn ddweud, nes i ddweud, dwi angen plastr, a dwi'n chwilio'n plastr. A nath ddweud, pan dwi fyny i llyfr y flwyddyn, na i plastr ar tŷ i chdi. Tydi hwnna'n gallu gwneud bob peth? Na. Wel, meddwl, nes i ddweud na, achos o'n i jyst yn meddwl, fedra i ddim, ond, wel, achos o'n i'n cael bardd plant Cymru yn plastr tŷ fi. So ti'n cael miwral yn efo hefyd, ysa? Fysa. O lan fwy annwl di o de. Ond Mae mae o'n cool dude. Ac dyna bu ydi aml dalentog. Ie, wir. Ti'n gallu plastro Dafydd? Mond i skirting board. Ie, Maled, wyt ti'n gallu gwneud beth fel? Ychydig bach. Ti'n meddwl, bydde fi ddim yn teimlo'n hyderus i ddod lan i tŷ Manon a plastro ti. Ti'n siŵr? Hynny'n chwaith. Ond gai ofyn pan bod ti'n meddwl, pan nes i ofyn y cwestiwn i Aled a fi yn ytrach na i Sian. Dwi'n bod yn... Ie. Ie. Achos dwi'n methu plastro.
Ond ydy Sian, ti'n gwybod, falle bod Sian yn Wel, giamstra. ond hefyd, mae Bethan wedi bod i tŷ Sian dipyn o weithiau, so falle bod wedi gweld y walydd a meddwl, mae hon methu plastro. Na, ni wir. O'n i'n gwybod bod Sian methu plastro. Ydyn ni ddal yn Wel, wneud sy'n ni hollol ddi glem, cos dwi wedi gwylio bobl yn neud gymaint. Ie. Ta be, swn i'n fedra i ddychmygu chdi yn plastro, da iawn. Dyna chdi yn y beth ar mwyaf weird, dwi'n rhaid i ddweud chdi, Sian. O'n i'n mynd i ddweud, beth sy'n greu chdi feddwl y bod Sian? Mae yna lwg. Mae yna rhywbeth artistig iawn mewn plastro, does? O, dwi'n licio gwylio bobl bron i ddeud dynion yn plastro. O, dwi, allai ddeud, cos dwi'n cofio pan o'n i'n plastro yn un o tag i teulu dros blynyddoedd, mae gweld rwy'n yn neud o yn un peth. Mae trio neud o dy hun yn fater hollol wahanol. Yndi, ie. Mae yna dechneg. Mae Sean Thomas Owen yn gallu neud o. Wel. Mae'n gallu neud pob peth. Ynddo. Reit, dwi'n meddwl bod ni wedi gwyro reit dda o ddi ar... O, do. Llyfrau ni fod yn trafod, ie? Ie, ni'n mynd i ddweud. Felly, nawn ni droi at llyfrau, da chi wedi ddarllen mis yma? Gwnt, reit. Nawn ni gychwyn efo'r arch blastraig Sian Orddi. O, oce. O Bethan yn amlwg ydi cymryd i gwynt, ga ti neud i darn. Go on, Bethan. Ti'n gwybod i fi gychwyn? Wel, ie, hyn yn ystyrchar, dwi. Wel, 8 awr i di. O, reit, oce, dwi'n di wneud, dim bwys gen i. Reit, dwi'n dechrau efo 2 lyfr oeddech chi wedi darllen yn Llandeilo, a dwi'n di dweud bod fi'na wedi darllen o'n am bod chi wedi canmol, sef un ydy La Salamandra, Miriam Elin Sota, o ti wedi darllen y de Manon? Ia, hyfryd. Neb arall na? Ond Manon, reit. Wel, o ti'n canmol a fydrai mond ategu bydd edrych di. Mae o mor wahanol, mae mor wreiddiol, a mae mor synhwyrus. Oedd e gres Andalusia yn dydlosgi di bron. Oedd hi ar y tudalenna. Tydi yna'n glyfar y ffordd mae'n ei. Gol, mae di sgwennu'r lle yn arbennig o dda. Yn eim sôn am y plot, cos ti di neud, ond be oedd yn bwysig i fi oedd y Sbaeneg, achos mae yna brinter nofela Cymraeg sy'n defnyddio eithaf tramor. A wedyn, dwi'n dall dipyn o Sbainog, Sbainog? Ond dw ti ddim neu Manon. Wedyn, dwi'n gofio dod i ti efo'r Sbaeneg o fewn y Gymraeg. O'n i'n eitha licio'r ffaith bod fi'n mynd dallt o'i gyd. A bod chdi'n gorfod gweithio allan o'r cyd-destun be oedd o. A weithio, bod chdi ddim yn gweithio allan be oedd o, ac oedd hwnna'n oce hefyd. A mi nath o'n neud i fi feddwl ynglyn â y sefyllfaoedd da ni yn efo fel Cymru yn aml, lle da ni'n, achos bod hi'n iaith leiafrifol, da ni'n gorfod gweithio'n galad i ddefnyddio'r Gymraeg hyd yn oed mewn cwmni sydd ddim yn dallt Cymraeg. Ond ella, yn ein bywyd a bob dydd, pryn da ni'n cael y profiad o fod y person yn y stafell sydd ddim yn dallt yr iaith. Ac oedd o dipyn bach, mi nath o roi rhyw flas o hynna, a dwi'n meddwl bod hynna'n beth llesol iawn, da. Mae o. Dyna pan dwi'n licio gweithio, dwi'n meddwl. Dwi'n mwynhau trio gweithio allan. A dyna pam, o'na un gair yn dod fyny yn aml yn y llyfr, dwi'n bos nes di sylwi nhw. Mae di syllafu'n J-O-D-E-R. Joder, sa ti'n dweud Gymraeg, ond yn Sbaeneg sa ti'n dweud choder. Ti'n cofio sylwi ar hwnna? Ia, dwi'n cofio hwnna. Ond mi'n sylwi nhw, cos o'n i'n meddwl, dwi'n nabod y gair yma, a dwi'n siŵr os di'n reg. A mae fi'n sbi ar Google, ac wrth gwrs, ydy mae o reg. Mae ffodamia, ond yn gryfach. Felly, ar y dudalen, mae bob un o hyn yn di, choder. Sef, to. Wel, nes i wynhau o. Oedd o'n efi chwerthu'n bob tro. A wedyn, rhwng bob dim, o'n i jyst am arwys yn mynd ar yngwyliau i gael gwydred o serfitha a chnau almon yng Ngwres Andalusia. A mae'n siŵr na dyna pam nes i fwcio. Oes. Rhywbeth Miriam. A nes i, o'n i cael clawr hefyd. A'r teitl, La Salamandra. A mi dwi'n bias, cos nes i wneud merfer dysgu efo'i rhieni hi. Oedden ni'n 3 yn dysgu sut i fod yn y athrawon Ffrangeg a Mangor, stalwg. Felly, ie, da iawn, rieni, y sotans, da chi di magu awdures, neu awdur felentog. Edrych ymlaen tan nesa. Oedd yn y llyfr arall, ti wedi darllen hwn, a Manon wedi,
llyfr agored Ant a Evans. Ie. Dwi'n cytuno efo chi, mae argol, hwnna oedd o'n brofiad darllen gwahanol iawn. Dod. Oedd. Oedd, yn bendant. Weithiau, oedd o mor onest, o'n i'n gwingo mynd, mi eisiau gwybod yna. A pa ranna oedd yna hynna? Mi fe dad o. Pam bod nhw'n eich di wingo, achos bod Ie. o'n enwi bo? Oedd o'n ei fi deimlo'n anghyfforddus. Ond pam? Ie, sori. Dwi'n gwybod. Pam oedd o'n ei fi deimlo'n anghyfforddus? Oedd o just yn, oce? Ella bod ni di arfer gwyn galchu, da. Dwi'n gwybod. Ond o'n i'n gwingo fanna. O hefyd, o'n adega pam oedd o'n sôn am pwy oedd yn fwlio fo. O gynnu syniad go lew pwy oedd nhw achos Sifeirionydd, mae'n le bach. Ac o'n i'n gweithio allan ar ôl yr amser. Gan i'n meddwl, ond dim yn enwi neb. Ond argo mae rai bod o'n fwy clyfar achos gradd Ffrangeg nath o fatha fi de, ym Mangor, o twyrach a fi. Ond doedd o'n di gallu treulio blwyddyn yn Ffrainc fatha pawb arall oherwydd i anabledda fo, oedd mor anheg. Ond, gweithio hynny, fo gath y marciau ucha yn yr arholiad llafar. A dwi just, sut goblin nath o lwyddo i wneud hynna? Argo mae rai bod gen i fod dalent. Ti'n gallu deud arno fo bod o'n Wyt. fwy penni ac ofnadwy, dweud, tywa. Ond mae hynna just, sut? Ond dyna fo. Beth bynnag, ys i wirioneddol fwynhau'r profiad. Mi nath y busnes siarad Saesneg efo'i fam o yn rysu fi braidd fyd. Oedd yn chwalfa pen braidd. Ond eto, oedd hynny'n ychwanegu at y profiad unigryw o ddarllen y stori fyd. Achos ti'n mynd, wow! Sut? Be? Pam? To be, dwi'n nabod pobl sydd lot iau na ant, lle mae pobl meddygol wedi cynghori nhw i siarad un O'n i'n mynd i- iaith fel plentyn. Ie. Dio Mae- ddim mor anghyffredin â hynny. Nacdi. dwi'n meddwl. Yn anffodus iawn. Lle. A'r un darn, oedd wir gael fi, nath o i fam cael diwrnod o siarad Saesneg, siarad Cymraeg efo'i gilydd. Pan oedden nhw wedi mynd i ryw ddiwrnod gored mewn prifysgol. Oh gosh, ydy hwnna, just ar y ffordd i lawr, dechrau siarad Cymraeg yna, y ffordd nôl, a wedyn mynd yn ôl i Saesneg, mae yna rhywbeth yn hynna, da. Nes i wirioneddol fwynhau hynna. Oedd hwnna just yn rhywbeth... Dwi'n gwybod, ar i hwnna'n hyffwrdd i go iawn. Ond bod i fam o hefyd wedi gyflwyno fe llenyddiaeth Gymraeg hefyd. Bod nhw Ie. ddim yn siarad Cymraeg o ddydd i ddydd, oedd hi hefyd wedi pwysleisio efo be oedd pwysigrwydd llenyddiaeth Gymraeg hefyd, yn ymwneud bod hwnna'n bwysig. Difyr? Ie. Diddorol iawn. Wedyn, mae yna lyfr, dych chi ddim di sôn amdano fo, a dwi'n gobeithio bod yna, ella bod yna un o'n chi di ddarllen o. Gan Ifan Huw Dafydd, llwybr i ben draw'r byd, cerdded y Camino Frances. Dwi di ddarllen o. Okay. Rhan plastro. Rwy'n ddim yn gwrando eto. Okay. Wel, nes i fwynhau o, Sian, be o ti'n meddwl? Nes i fwynhau o, do. Pam nes di ddewis am? Yna ffrind i mi ydi adolygu fo, so hynny'r un rheswm, a jyst i dweud bod o di fwynhau o. A mae'na damad o'na fi, fysa yn licio wneud taith gerdded hir fel e. Ond dwi'n gwybod os y Camino sy'n ni'n licio wneud ar ôl darllen i brofiad o. Dwi'n dach chi eisiau isio neud roid arall ar y llwybr, ddi gwir. Ydych chi eisiau rhoi rhywun ar cyd-destun? I roed... Mae pawb yn gwybod beth yw'r Camino, ond yn yr llwybr y Pererinion, mae yna sawl un yn mynd i Santiago de Compostela o wahanol gyfeiriadau. A maen nhw'n hir, dyn, maen nhw'n cymryd. Fydd wrth i beint. 5 wsos. 800 kilometr. Ie. Ti eisiau sgidiau da a gwybod sut i drin dy bothelli. Dyna beth i blisters, ynddo? Ie. Wel, nes i ddallan o, achos dwi'n nabod Ifan Huw Dafydd ers blynyddoedd. Pan oedd o'n dicderyn y pobl y cwm, o'n i'n gweithio yn Gaerdydd ar y pryd. A wedyn, pan nes i ddechrau dyddiau cyntaf rownd a rownd, o'n i'n ail, sef y person sy'n gafod mewn walkie-talkie ac yn pan mae'r cyfarwyddwr yn deud action ti'n
Ti wedi cael dy stwffio cefn car yn mynd, dos! Drafod. Ond dyna fo. A fo oedd yr ymgymerwr Ia, yn rownd a rownd. Bryn Jones, os dwi'n cofio'n iawn. Ond dad i dyrnig Topper. topper. Ie, dyddiau da. Hyd yn oed o'n job od. Ond o'n is y modd efo hiwmor a dawn dweud Ifan Huw Dafydd. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i fwynhau hwn. A dwi'n mor falch bod wedi fwynhau. Mae hiwmor sych o'n hyfryd yn ddim. Ydy, cos dwi'n mynd ebod o, ond oedd yr hiwmor... O bod y bitchy mewn ffordd glen. Sut yw dy fitchy mewn ffordd glyn? Lyflu. Cos mae yna ambell gymeriad y chael i fatha calamity. Ie. Ta sy'n ni wedi claro calamity, dwi'n meddwl, sy'n ni wedi... Sy'n ni fatha... Yr unig lyfr arall wedi darllen na Camino ydy Gabriela gen John Roberts, da. Bosib sy'n ni wedi troi fatha Gabriela a dechrau Ond, nes i wir fwynhau, da iawn yw, a o'ch chi jyst yn teimlo'r hyddhad a roed y draed mewn pwll o ddŵr oer a blasu'r tortillas a'r cwrw oer a... Ond a lot o gwrw, doedd? Oedd o'n bach fatha ifflwn o bub crawl hir. A mwynhau i beit. Na, da iawn. Ond am Berlin yn hirt o fach, ond dyna'r unig gwyn. Iawn? Nes ti ddallan llyfr o Saesneg o gwbl? Do, reit, oce. O'n i'n siŵr, dwi'n sas ddigon amser, greit, oce. Llyfr Saesneg, dwi wedi darganfod Stewart McBride am y siw baled yn sbio yn hirt yn ei. Stewart McBride? Ne. Byd i ti? The Sunday Times #1 best-selling author o Glasgow. Mae'n neud thrillers a nofela detective o beth. A wedi gwglo. Ie. A wedyn, na i gweithio os wedi darllen gwaith. Oce, wel mae di sgwennu, be nes i, ffeindio llyfr CD, sain CD o'r llyfrgell a gwrando no, tal ni fy nghoes i fyny efo'r hew yn ei a felly. This House of Burning Bones am D.I. Logan McRae a'i griw o blismyn gwahanol iawn. Fatha misfits. Wel, mae fatha hiwmor tywyll a o'n i chwerthin yn uchel sawl tro, de. Ond nofel drosod ydi, a mae'n olygfeydd wirioneddol afiach, felly dim yn siwtio bawb. Cos di ddim yn comedi, yw gwbl. Dwi wedi darllen, mae gwrando'r lyfr tebyg, oedd y llais, pwy bynnag oedd yn darllen o Ddafydd. Ac erbyn das, mae yna 17 llyfr am D.I. Logan McRae. Hond i'r ddiweddara. Felly, dwi'n gwrando'r cyntaf wan ar Borrow Box. So mae Aled, dwi'n gweld Aled yn odio i ben. Do, ie, fi jyst yn gweld clori a llyfrau fe, fi bendant wedi darllen rhai ar ein. Oce, ond ti'n cofio nhw? O'n i'n mynd i ddeud, hyn am yn deud lot na cri. Wel, mae lot o lyfrau fel ein yn blendio mewn i gilydd ydyn. A siwr. Ie. Yndi. Ond ni'n ni'n mynd deud yna mynach llyfrau chi. Wel, mae jyst yn genre ydy, ti'n modd? Yndi. A os ti'n darllen lot yn nhw, mae ddim fel bod ti'n cofio nhw gyd, ti'n modd? Ie, ond ie, fi'n cofio, fi'n gweld y clori yn syth a fi'n meddwl, na, fi wedi pigo lan lot o rhain, so ie. Ond beth sydd ddim ydy bod chdi'n cofio'r cloria, Ie. ond ti ddim o reidrwydd yn cofio'r cynnwys. Na. A ti ddiddorol, hanamal dwi'n cofio cloria. Ie, pan ti gweld nhw wedyn. Mae'n rhaid i dyfaru bod fi jyst heb dechrau rhyw spreadsheet neu rhywbeth, ti'n modd 30 mlynedd yn ôl o lyfrau fi wedi darllen, achos mae'n anodd yna i gofio pob dim. Yndi. Yndi. O beth sy'n neis yn y llyfrgell ydy, mae'r peiriant yn deithio chdi os ti di benthu gwn o blaen. Mae hynna'n handi. Yndi, am deitha ti beth sydd wedi orffen ddarllen. Mae hyn yn wir. Dwi'n wrach bod nhw'n gwybod efo Borrow Box. Dwi'n meddwl, so ti'n rhoi gorau rhywbeth. Did not finish. Beth bynnag, dwi wedi darllen eraill, ond neith hwnna mwyn neu gadw'r lleill tan to nesa. Oce. Gwrdd, diolch i ti. Reit a Sian, dyma dy gyfle di i roed yr plastro i lawr am funud a we. Ie, wel, hain i frysio os dim o sychu. Fe ddechrau fel llyfrau Saesneg,
o un fwy na dim byd, yr trydydd yn rheoleg Margaret Atwood sydd yn dechrau efo Oryx y Creg a wedyn i'r Flood a dwi'n newydd orffan y trydydd Matt Adam. Ac o'n mae'n neud ymchwil mae rhaid ydy. Cos dwi'n gwybod os di o wir am hein, be maen nhw ddeud am Handmaid's Tale, bod bob peth wedi digwydd. Ond mae hwn di gyhoeddi, dwi'n cofio, os di flynyddoedd yn ôl, 2013. A wyt ti sylweddoli bod yr pytia bach o ymchwil gwyddonol sydd yng nghefn y pethau sydd wedi mynd yn eithafol yn y nofel, oedd i wirioneddol yn gwybod be oedd yn digwydd ar y pryd. Ti'n meddwl, mae yna rhyw conspiracy theory rwan does ynglyn â tics yn cario rhywbeth sydd yn neud chdi fethu bita cig. So, mond fi sydd efo cyfeillion weird ar Facebook a cyfryngau cymdeithasol eraill, ia. Hei, dod i'r draws fyna. Nes di ddweud tics? Tics. Drogod. Na fo, dwi'n hapus fan. Sori, mae gennau just... Mae'n cael tic pan mae rhywun yn dweud tic. Sori. Cymraeg da, dwi'n mynd rhwng ysgolion yn dysgu nhw beth i drogan. A sut ti tynnu nhw? Fel y pen i mewn. Sut, di bobl ddim yn gallu pita cig, ddim yn gallu treulio cig, lle? Ia, bod o'n neud nhw sel, oherwydd bod yna rhywbeth yn pwyri'r drogan, dwi'n yn gwybod. Felly mae hwnnw'n ti'n ma jyst yn damat, a mae bob matha bethau, wyt ti sylweddoli gymaint o ymchwil, mae rhai bod ti wedi wneud, ond wedyn rwsyd yn llwyddo i anghofio fo, nes bod o jyst yna yn ysgan. Cos beth dwi'n wirioneddol casau mewn ystifiglen wyddonol a nofela hanesyddol ydy bobl sydd, reit, dwi wedi darganfod hyn a da chi'n di gael gwybod amdano fo, boes. O, dwi'n euog o hynna. Dwi'n meddwl bod chdi. O, nes i neud efo gwrach y gwyllt. Oedd yr ymchwil i gyd ma'n un lwmp. Oedd o ddim yn amlwg. Oedd mi oedd. Wel, o rhai bobl yn sefyll fod o. O ti'n amlwg yn mwynhau'r dyma eraill. Parateg. Dyma rŵ. Nath i ymchwil i hyn i hefyd, sti. Sori, dwi'n torri o draws o. Caed y geg, Bethan. Na, dal di a ti. A llyfr arall, Val McDermott, y Darker Domain, un o'n detective Karen Peary. Dwi'n bod sydd wedi anganu fo. Ydy, nofel gret. Ys i gwarfod Val McDermott, a ni'n dod i diwtoran tu newydd reit aml. Nas neis iawn. A hi mae fflyr Dafydd newydd fod yn holi yn Gwyl y Gelli. Dwi ddim yn gwybod, ond digon posib. Dwi'n yn gwybod. Ond mae mewn band efo Mark Billingham. Mae'n y criw yn nhw sy'n sgwennu nofela trosedd. Ie. Mae'n band yn ei gilydd. Be am i ni beidio dechrau cael syniadau o hynny, ie? Na. Na. Ni'n mynd i wneud band, Colli'r Plot. Na. Na. Dim band, dim tîm seiclo. Gei di wneud solo o'r bend i hunan? O Manon, sy'n wedi canu, ie. Cario ymlaen, Sian. Oce, nawn ni sôn am lyfrau Cymraeg. Llwybr y Bendrawf Byd, dwi wedi sôn a cydweld efo bethau. Mae o dda. Ac o'n i hefyd yn licio'r dan reit yn y diwedd pan mae'n chydig bach fwy dwys ac athronyddol ynglyn â'r profiad. Ond dydy o'n mynd am resymau crefyddol na dim byd, nac dim. Mae o reit anelwig ynglyn â pam. Mae o rhywbeth i wneud efo colli aelod o'r teulu. O weithio os o'n i wedi licio gwybod mwy am hynna. Ond dwi'n dall pam oedd o ddim isio hwnnw fod y stori hefyd, de. O tam pan oedd o gath alwad ffôn ac o'ch ti'n cael gwybod dim byd am hwnnw. O'n i'n berffaith hapus fy hynny. Ti'n eisiau deud? Ti'n eisiau deud, ia. Bron iawn sa waith gynnau sa fo ddim di sôn am gysi alwad ffôn oedd neu fi'n flin. Neu fi ddigalon.
Os ti'n mynd i roi fymryn bach mwy i mi. Ond ydy hynna'n ysgogi chwilfrydedd? Yndi, i mi. Yndi, ond ti'n mynd cael gwybod. Ond o'n i'n hapus bod fi ddim yn cael Ddim yn gwybod. cael gwybod, ia. Difyr. Ynde? A llyfr arall Cymraeg, llyfr barddoniaeth, y dychryn angenreidiol, The Necessary Terror, Ale Jones Williams, a cerddi wedi cael ei cyfieithu gyn Wyn Thomas. Mae llyfr sy'n ei fi mor falch bod fi ddwyieithog. Mae o wirioneddol. O'n i'n gwybod am y cerddi yma, dyn nhw'n wedi cael eu cyhoeddi mewn llyfr yn Gymraeg, ond maen nhw'n gerddi byr iawn, bob un efo diw fatha teitl, efo dyfach. Ac oedd Aled yn sgwennu nhw, mewn beiro neu beth bynnag, mewn rhyw lyfrynna bach oedd i wraig nad i gynllunio ac yn gyrru nhw i rei bobl. Do'n i'n derbyn rei, ond do'n i'n gwybod am ei bodolaeth nhw. Ond maen nhw wedi cael eu casglu at ei gilydd yma a'i cyfieithu gyn Wyn Thomas. Mae o... Wyt ti'n cael dorfodi i fod yn ymwybodol o'r dechrau un bod o lyfr dwyieithog. Mae yna rygymadrodd gyn Rowan Williams sydd y Saesneg yn unig. Wedyn mae yna nodiadau awdur gyn Aled y ddwyieithog, ond dyn nhw ddim yn gyfieithiad. Mae'r cyflwyniad gyn Wyn Thomas eto Cymraeg a Saesneg ond ddim yn gyfieithiad. A pan ti'n mynd trwy'r cerddi, maen nhw fyr iawn sbiwch fel la, mor fyr a hynna. Mae'n hawdd iawn darllen y gwreiddiol, sbi ar y Saesneg, a ti'n gweld rhywbeth gwahanol, a ti'n mynd yn ôl. Ysdi, maen nhw'n mhell tu hwnt i mi'n ddiwinyddol ac yn athronyddol, dydw i yn esgus am funud bod fi'n deall i hannar nhw de. Ond maen nhw werth. Ond eto dydyn nhw ddim yn hirt o anodd. Dyna nes yn wir? Yndi. A mae o hefyd werth gwrando, mae yna rhywbeth ar YouTube, David John Pritchard yn holi Aled, sydd yn ddifyr iawn hefyd. Na. Felly, ia, dwi wir wedi mwynhau hwnna. Gret. Amrywiaeth yna. Oes, so, fel McDermott i Aled Jones Williams, oes? Ie. Aled, beth ti wedi bod allan? Wel, o'n i'n cofio fel ni'n neud y podlediad yma ers Llandeilo. Nes i gael Llandeilo'r dydd Sadwrn, nes i werddon ar y dydd Sul. A ges i 2 noson yn Galway. A wedyn dilyn. A crwydro gwmpas dilyn o'n i. A nes i weld siop lyfrau yn y lyn. Oedd just yn anhygoel. Ond oedd dim lle yn fy magu am un lyfr. Achos ni wedi dod ar Ryanair. So nes i cymryd llwyth o nodiadau. A nes i brynu nhw yn y siop llyfr yn Llanllyd Fawr. Wythnos yma. Oedd y fenyw yn y siop a just mynd, o'n i'n meddwl bod ti eisiau canolbwyntio ar awduron Gymraeg. Sy'n mynd, wel, na, oedd rai o rhain. Ond oedd lot o stones yn nilyn. Oedd dyn nhw rhywbeth. So cyfrolau newydd, oedd dyn nhw rhywbeth lan, fresh off the tree. O'n i jyst yn tymlo fel, na, mwna jyst yn tymlo mor anghywir i fi. Bod nhw'n gwerthu llyfrau newydd fel fresh off the tree, bod chi'n torri coeden lawr i wneud y llyfr yma. Ti'n jyst yn meddwl, na. Be, o hwnna'n slogan? Oedd hwnna'n slogan yn Waterstones. Dyna fel maen nhw'n defnyddio i ddweud bod hyn yn cyfrolau newydd. Sydd ddim wedi argraffu ar bapur diolgolchi. Wel, ie, yn amlwg, ie. Ie, so, ie. Oce, llyfrau. Y llyfr cyntaf fi darllen yw Gerwyn Gwrthod ar llyfr Does Neb yn cael ei darllen. Gyn y plastrwr. Gan y plastrwr. Sydd weithiau yn sgwennu llyfrau. Sean Thomas Owen. So mae'n meddwl, fi wedi darllen 2 nawr yn y categori yma.
ar gyfer llyfr y flwyddyn, sef Anfamol, a gan Rebecca Roberts a llyfr Siôn. So falle Manon, bydd rai fi darllen un ti. Fi ddim yn hoffi clwbr droi Wrexham, so mae hwnna'n mynd i fod yn anodd. Ond nes, ti'n meddwl be, mae hwn yn wych o lyfr. Am yr gwaith celf mewn fi'n cymryd ar Siôn sy'n neud nhw gyd. Just briliant. Ti'n meddwl, mae just yn ychwanegu at y stori ydi, ti'n meddwl, just gweld y celf yma. A fi'n gwybod mewn llyfr i blant, ond briliant, y stori really, really dda. A bydd fi'n dwlu gweld hwn ar y sgrin yn cael ei troi mewn i animeiddiad neu rhywbeth. Ti'n meddwl, gyda gwaith Siôn, fi'n credu bydd fy'n wych o beth. Nes i really joio hwnna. Da iawn, Siôn. Y llall wedyn, hwnna'n rhyfedd. Mae broliant gan Siôn ar y clawr. Hwyr i'r parti, Nerys Rhys Owen. Ie. So nes i fwynhau hwn. Chi gyd wedi darllen hwn, ydych chi? Na, Dwi heb. A ti heb ti. Oce. Na, mond y fi, dwi'n meddwl de. Na, i. A Betha wedi, o'n i'n gwybod Betha wedi. Ie, mond y fi. Ie, mond y fi. Oce, na, mae'n nofel bach neis ydi, mae'n hawdd i ddarllen. Mae'r iaith yn rili hawdd yn dda. Mae jyst yn... mae jyst yn fel llyfr rili neis. Ti'n mo, mi ddim yn procio dim byd yn, ti'n mo, mi jyst yn... Dwi jyst yn meddwl bod e... Bo mi'n brocio fi, de. O, a fi'n hefyd. O ran y dwyieithrwydd, ti'n meddwl, neu'r ail iaith, Ie, a hefyd, Ie. yr ffaith bod o wedi cael ei leoli yn y cymoedd, a bod o yn trio portreadu, achos be sy'n ddifur i fi ydi weithiau, dwi'n meddwl bod ni fel Cymru yn euog o drio creu rhyw fath o ddelwedd, lle falle dydy'r awduron ddim bob tro yn dod o'r cefndir yna. Ond i fi, oedd y ffordd oedd hi wedi portreadu'r bywyd yn y cymoedd. A'r gwahaniaeth rhwng, ti'n gwybod, oedd hi, y prif gymeriad, yn trio bod yn hefo diddordeb yn y byd academaidd, a wedyn o gen i ffrindiau oedd heb unrhyw fath o ddealltwriaeth na diddordeb. Ac oedd o mor iach cael y cefndir yna. Oedd hwnna, fi'n credu cefndir, o'n i'n deall yn iawn, ti'n modd, achos ti'n modd, o'n i'n ail iaith yn ysgol. Ti'n modd, ys i ffrwd Saesneg yn y ysgol. A ti'n modd, byth cael profiad o'r diwylliant fel mae'r Cymru Cymraeg yn gweud, ond eto, beth ni bod rhan fwyaf o bobl ddim yn cael y profiad yna sy'n siarad Cymraeg. So, ti'n modd, mae'n diwylliant bach mewn ffordd ydi, ti'n modd. So o'n i'n gallu yn ieithu gyda lot o'r pethau o'n i'n sôn am. So dyna pam ddim yn proc, ti'n modd, herio fi, achos o'n i just fel, wel na, fi'n deall lle mynd i dod o gyda lot o hwn. Oedd o'n newydd i dafa fi, doedd. Oedd o'n agoriad llygad. A hefyd, ti'n gwybod, falle yn trafod carfan sydd wedi cael ei anwybyddu falle. Mae'r pobl sy'n uniaethu fel ail iaith bendant yn sector sy'n cael ei... Maen nhw ddim yn siaradwyr newydd. Maen nhw ddim yn... maen nhw yn Cymru Cymraeg. Maen nhw'n siarad Cymraeg cystal ag unrhyw un. Ond maen nhw wedi bod i ysgol sydd ddim yn uniaeth Cymraeg. Ond braf gweld yr iaith yna a gweld y sefyllfa yna mewn llyfr. Hwna'n dda iawn. A wedyn, yn Saesneg, so fi di, yn y siop leol nawr, fi di gweud bod fi moyn darllen fwy o awduron o Gymru. A ni wastad yn sôn am hwn ni, achos ni'n gwybod pwy yw'r awduron Cymraeg, achos ti'n meddwl pŵl bach yw mewn ffordd, ond mae gymaint yn sgwennu nofelau Saesneg sy'n byw yng Nghymru. Ond diddorol achos mae hi yn canolbwyntio fwy ar awduron Cymraeg nawr yn y siop, achos ni'n gweud mae rhywun ddim yn bethau chi'n gallu pigo lan yn yr archfarchnad neu yn siop eraill, so mae'n rhywbeth na ddim moyn canolbwyntio arno.
So yr un cynta yw Tre Cadno gan C.P. Davies. Waw, Wedyn- dwi'n rhaid clod hwnna. Ie. Mae'n dda. A edrych ar y clawr nawr, beth sydd wedi taro fi nawr, mae'r clawr fi'n siŵr taw Llandeilo yw hwnna i fod. Ti'n modd, ti'n modd, gyda'r tai yn mynd lan y prif stryd, ond ti'n modd, mae'n lle ffug yma fe. Mae'n dda iawn, mae lot o hiwmor y cymoedd mewn e. Gronedd, dim ond lot o stwff eitha stereotypical, ond ti'n modd, mae'n doniol, mae'n ysgafn. Mae'n cwbl o twists mewn e, pethau chi ddim yn disgwyl. Mae fwy o gomedi dirgel mewn ffordd, ti'n modd? Mae'n, nes i really joio. So C.P. Davies yw'r awdur. A ie, mae yna Eileen, ond nath o fe'n yw'r siop gweud bod mam hi heb mwynhau'r Eileen gymryd yr cynta. So dwi ddim yn siŵr os fi'n mynd prynu'r Eileen, neu beidio. Ond wi wedi mwynhau hwn, oedd e'n rili ysgafn i ddarllen. Oedd e'n dda iawn. Just hollol bonkers, bizarre. Ond mewn ffordd da. So oedd e'n braf i darllen rhywbeth fel la. A wedyn y llall wedyn yw West, Cae Ras Davies. Fi'n credu ti wedi darllen Colli'r. Do, a West. West. A chi wedi darllen West, fyd? Ok. So mae ddi'n Cymraes, ond o gair, a mae ddi'n byw yn Gair Edyn, di? Be fi'n deall. Ond, da iawn. Oedd hwn... Waw, oedd e'n stori a hanner hwn fi wedi, ti'n modd. A mae am... mewn ffordd, ti'n modd, beth ti'n gael efo Wild West, ti'n modd, mewn ffordd di, ti'n modd. So mae rhywun yn mynd i darganfod llefydd, rili, neu darganfod i chwilio am rhywbeth. A ti just, mae ni'n sgwennu mor dda, ti lli just gweld y lluniau yn pen ti fel mae ddi'n ysgrifio nhw. Ti'n ma, mae just yn, mae'n wych o lyfr, mae'n rili byr, ti'n ma, hawdd i ddarllen, just, o'n i just yn meddwl bod hwn yn wych. So fi rili eisiau darllen Colli'r nawr, fi'n credu. Ydych chi mwynhau hwn? Do. Ar ni'n dweud mewn podlediad. Do, cwpl flynyddoedd yno. Fi'n credu oedd yn dipyn yn ôl o'ch chi'n sôn am Cae Ras Oedd Dafydd i sôn amdano fo, ac o'n i di anghofio bod o di sôn amdano fo, a nes i sôn amdano fo, a o'n ti di anghofio bod y ddau yna ni di sôn amdano fo. Na, o'n i'n gwybod chi di sôn am Colli'r, ond o'n i'n methu cofio os chi'n sôn am West. Na, achos dyna sydd nes i ar draws yr awdur am tro cyntaf oedd allan West. West, oce. Mae'n ddifur bod chdi'n tra, achos fel ydych chi'n sôn am yr siwrna, a fel mae'n gadael ar ei ôl ar hyn mae o, a wedyn mae'n meddwl, mae o just yn, mae o, fel ti'n deud, mae'r fel wedden dod yn ôl yn syth. Mae di ar o trwy fi. Yndi. Dwi'n cofio'r stori gyd. Mae'n bendant cofio'r stori yma. Mae'n wych. Ffordd mor dda o sgwennu. So, ti'n ma, mae'r gweddill wedi bod yn hawdd i ddarllen ac yn ysgafn, a hwn wedi bod yn, mae'n yn herio chydig bach, a gyda ddat yw'r delweddau mae'n sôn am. So, so dyna be fi wedi bod yn darllen. Gret. Manon. Dim ond llyfrau Saesneg sydd gyda fi. Dwi'n gwybod. Gwarf. Y cynta. The first. The first of the books that I will be discussing this evening goes by the name of Proto, How One Ancient Language Went Global, gen Laura Spinney. Does yna neb wedi darllen hwn? Na. Mae o'n mor dda. Bedio ydi... Dim yn math i o beth o gwbl. Dwi'n gwybod pam fi wedi pigo fo hynny, dweud y gwir. Ond mae o'n sôn am yr iaith, y famiaeth Indo-European, a sut mae yna gymaint o ieithoedd
yn ddisgynyddion i'r iaith Indo-Ewropeaidd, a wedyn mae o'n mynd i fewn i'r gwahanol grŵps ac yn deud lle oedd y taith, lle oedd eu taith daearyddol nhw a sut oedd yr iaith yn wahanol, a gweld sut mae'r iaith mae gyd yn perthyn i'w gilydd. A pethau fatha ieithoedd sa chi ddim yn dychmygu sy'n perthyn, lle. Mae o'n dda iawn, iawn, iawn. A lot ono fo, achos bod o'n lyfr Saesneg, ond oedd hi'n deud am rai geiriau oedd yn debyg mewn ieithoedd eraill, ac o'n i'n gallu dweud, gosh, mae hwnna'n debyg yn Gymraeg, ond wrth gwrs oedd hi ddim yn dweud hynna. Ond mae yna dipyn am y Gymraeg yn fo hefyd. Lle oedd o'n dda iawn, iawn, ac oedd o'n, nath o'n neud pwnc sy'n eitha dyrus, deimlo yn ddifyr ac yn hawdd i'w ddallt. Felly, ia, dwi'n argymell hwnna. A'r un nesa, nes i ddarllen yr un yma, chydig fisoedd yn ôl, ond dwi ddim di sôn amdano fe eto, achos dio ddim allan, dwi'n meddwl allan bod o'n yn cael ei gyhoeddi yn y mis nesa, lle dwi'n teimlo'n saff. A dwi ddim yn gallu cael y llyfr yma allan o fy mhen. A beth ydy nofel Saesneg wreiddiol gynta Jerry Hunter. An Atheist Christian Gunslinger. Ydy enw'r nofel yma. Boys, mae hon de. Gosh, mae o'n anhygoel. Mae o wir yn un o'r bethau gorau dwi wedi ddarllen. Mae o, yn ebargofiant Jerry Hunter, a nath o greu rhyw orgraff newydd o'r Gymraeg. Gyda chi bron yn gorau tiwnio fewn a darllen o allan yn uchel i ddechrau mwyn dall be oedd o'n dweud, achos dio ddim yn cael ei sgwennu fatha iaith. Mae di wneud yr un math o beth yn fama efo Saesneg, ond beth dio ydi, mae o'n disgrifio cymuned fatha cymdeithas all Trump, lle mae'n ddyfodolaeth, pan dydy addysg ddim yn cael yr un parch, a wedyn mae'r steil o ysgrifennu'n hollol wahanol. A pan ddech chi'n darllen o allan, achos y ffordd mae o wedi cael ei sgwennu, ddech chi'n methu helpu ond darllen o mewn acen taleithiau'r de o America. Ond mae o just mor glyfar. A dwi'n meddwl efo Jerry Hunter, efo ebargofiant ac efo hwn, mae'r ffaith bod o'n creu'r orgraff newydd yma yn gorfodi iddo fo symleiddio yr iaith, a mae o'n gweithio yn hyfryd. Mae o'n ddychrynllyd a mae o'n llawn cariad, ond mae o hefyd yn llawn trais a syniadau anodd. Mae o'n please darllenwch y llyfr yma. Mae o'n briliant. Da iawn, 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 Jerry Hunter. Pwy sydd wedi gyhoeddi o? Melyn Bapur. Ie. Ydy o'n, ti sôn am yr iaith syml yma, a ti'n methu peidio darllen clywed ac yn y de. O'n i'n sydd yn meddwl Trump, wyt ti'n clywed llais Trump hwnnw? Na. Ti'n cael llais y cymeriad yma sy'n sgwennu'r hanes i lawr ar ôl iddo fo ddigwydd. Felly mae o'n deud am sut mae cymdeithas yn dechrau troi ar rai ranna o gymdeithas a sut mae pethau. Mae o bron ti'n gallu gweld o beth da ni'n gweld o'r newyddion rwan. Dyma'r cwpl o gama ymlaen. Felly mae di osod faint ymlaen yn y dyfodol? Dwi'm yn siŵr. Ydy am y dweud? Dwi'n meddwl fod o'n dweud. Ond ti yn deimlo fel de. Mae'r ffordd mae gen ti'r stori ofnadwy yma o beth sy'n digwydd o fewn y gymuned a pobl yn troi ar ei gilydd ond mae gen ti hefyd y stori o bobl sy'n sticio at ei gilydd, o bobl yn cefnogi ei gilydd, a mae'r ddau beth yna'n digwydd ar yr un pryd. A mae yna rhywbeth yn y ffordd syml, mae jyst yn un person yn deud stori fel mae o wedi mwyn nodi'r digwyddiadau. Mae'n effeithiol iawn, iawn, iawn wir. Be oedd y teitl eto? An Atheist Christian Gunslinger. A mae allan mis nesaf, ti'n dweud? Dwi'n meddwl fod o allan mewn bythefnos, 2 wsos canol Mehefin, neis.
Ond os da chi ddim yn siŵr, plis prynwch o a darllenwch o, achos mae o'n un... Dwi'n meddwl eisiau fi rhai bobl yn agor o ac yn gweld y ffordd ma di sgwennu a meddwl bod o'n ormod o waith calad, ond mae o fatha tiwnio fewn i rhywbeth, ar ôl dipyn, da chi yna, da chi'n gallu darllen o, dio ddim yn llafurus o gwbl. Hoffi'r teitl yn fawr iawn. Ydy o'n drwchus? Ydy o'n... Na. Dim ond ar i fro dywyll, dim yn... Ond na, dyna beth dwi'n feddwl o ran... Dwi'n meddwl bod y ffaith bod o di sgwennu yn y ffordd mae o di gwneud, fedri di ddim rhoi llwyth i fewn. Fedri di ddim gofyn hynna o dod ar llennu, dim meddwl, ond dwi'n meddwl hynna'n gryfder mawr, achos wedyn mae gen ti amball ddisgrifiad, ond maen nhw jyst cyffyrddiadau ydyn nhw, a maen nhw'n teimlo mor naturiol. Ia. Difyr. Edrych ymlaen i'r sôn. Ie. A dyna fo gyda fi. Gret. Diolch yn fawr i ti. Reita, wel, o ran y llyfrau dwi wedi allan, yn adlais o beth ddudodd Aled ynglyn â awduron o Gymru. Dwi'n ymwybodol, nes ti sôn am y genre fel McDermott, a nes i ddarllen yn y podlediad diwetha llyfr Lyndon y Plant. Felly tro hyn, nes i droi at awdures sydd ddim yn byw yn bell ohono chdi, Gwanas, Clay Mackintosh. Dydy bala. Ie. A dwi wedi darllen dipyn o'i nofela hi erbyn hyn. The Last Party. A'r un yn ymwneud gyda yr awyren. Be oedd enw hwnna y teitl e? Dwi'n cofio. Ond mae beth i gael yma hon, it's not what you think. Felly yn dilyn hynt a helynt digwyddiad lle mae yna gorff, mae yna lofruddiaeth yn digwydd a wyt ti'n meddwl i ddechrau be'n union digwyddodd ac beth sydd yn glyfar iawn. Mae'n mor gyfoes yn yr ystyr mae hi'n mynd lawr y trywydd o drafod mudiadau asgell dde eithafol. A mae gen ti y llyfr wedi cael ei rannu o safbwynt gwahanol gymeriadau. Felly mae'r stori yn datblygu ac yn esblygu o safbwynt cymeriadau gwahanol fel wyt ti'n mynd yn dy flaen. A mae o'n eitha brawychus fel mae yr mudiadau asgell dde yma yn llwyddo i ymdreiddio i mewn i'r gymdeithas. A dwi'n meddwl, mae Clay Mackintosh yn un o'r awduron hynny, dwi'n meddwl, sydd yn cael digon o gydnabyddiaeth. Da ni yn amlwg yn sôn am bobl llwyddiannus iawn, rhywbeth o Mark Billingham fel ydych chi'n dweud, Gwanas. Ond dwi'n meddwl bod Clay Mackintosh hefyd yn bendant yn heiddi bod yn yr un categori ac yn yr un. Mae hon yn chwip o lyfr bach da. A nes i... Mae'n gwneud i chdi deimlo'n ddigon anghyfforddus weithiau ynglyn â fel mae unigolion a fel mae mudiadau yn cyfarfod yn y dirgel ac fel maen nhw'n gallu fel dwi'n dweud, dylanwadu ar ymddygiad bobl o fewn cymdeithas. Ac yn digwydd bod yr holl sôn sydd wedi bod yn ddiweddar, Manon oedd chdi'n sôn am Trump a fel beth sydd yn wir o fewn yn cymdeithas a beth sydd yn cael ei greu fel y gwirionedd. Mae'n codi cwestiynau cyfredol iawn. Felly eisiau mwynhau hwnna'n arw iawn. O'n i'n meddwl bod Clare Mackintosh yn cael eich adnabod yn yr un lefel a dy... Dwi yn bersonol, dwi ddim yn meddwl bod ti'n cael y sylw yna yn hyn. Ond falle na fi sydd yn, ti'n bod, ond dwi'n meddwl bod mae gen i gymaint o ddawn. A dwi'n meddwl bod ti, ond, ti'n bod, enghraifft, dwi wedi gweld gymaint o weithiau Lyndon Plant a union cael ei addasu ar gyfer teledu. Dwi'n wedi gweld stwff Clare yn cael ei addasu.
Maen nhw wedi rhoi cynnig yno fel Fflir Dafydd yn neu rhywbeth, ond o'n amlwg o hynny. Di bob dim yn gweithio na chdi. Ie. Neu Wel, wrach bod ar y ffordd, dwi'n gwybod. mae cryfder i straeon hi yn bendant yn gyfredol ac yn rhywbeth dwi'n meddwl y byddai'n gwneud deunydd difyr iawn iawn. Wedyn, hwnna ydy'r llyfr Saesneg, a wedyn yn gynharach yn y mis eisiau weld praidd gyn y Fran Wen yn Anelog. A drama bwerus iawn iawn oedd yn ymwneud gyda stori gyfredol ynglyn â iechyd meddwl ac iselder o fewn y gymdeithas amaethyddol gyfredol, ond hefyd yn ymwneud gyda yr gymdeithas amaethyddol y gorffennol efallai yn glos ac yn cynnal i gilydd drwy galedu. A dim gwybod faint ohonoch chi nath yr ddwy stori yna wedi cael eu plethu efo'i gilydd yn arwain ni at lyfr o'r enw Gwlad Tir, Iwan Mai Evans. Chi'n gyfarwydd â hwnna? Na. Na? Ond o'n i'n am chwaith fod yn oes, ond o'n i di ddod ar ei draws o mewn siop ac o'n i'n meddwl, dog. A gafodd ei gyhoeddi yn 1968 a mae o just yn sôn am ei daith o drwy Ben Llŷn ac mae yn deud ar y clawr mae at bobl ifanc a bobl pen Llŷn mae'r llyfr wedi cael ei anelu. Ond mae o just mor gynnes a mae o just yn portreadu yr gymdeithas sydd yn newid ym Mhen Llŷn. Mae pawb yn meddwl bod Pen Llŷn yn rhywle lle mae'r Gymraeg, cadarnau'r Gymraeg a bob dim. A dwi'n meddwl camp y llyfr yma di just dangos fel mae'r gymdeithas yna wedi newid hyd yn oed yn yr 20 hanner can mlynedd diwetha. A mae'n allu di ddadlau weithiau bod o ychydig bach yn naif ac yn hen ffasiwn mewn rhai ffyrdd, ond mewn ar lefel arall, dwi'n meddwl bod o yn lyfr sydd yn dynodi yr holl newidiadau mae'r ardal yna wedi wynebu yn ystod y cyfnod diweddar yna. So mwynhau hwnna yn arw. Pryd cyhoeddwyd o, dis ti? 1968, dwi'n meddwl. Ie, 1968. A mae o jyst yn sôn, mae o'n teithio drwy wahanol ardaloedd, mae'n mynd i Nefyn a wedyn mae'n mynd draw am Uwchradd Sarn a Aberdaron a mae o jyst yn, fel dwi'n dweud, mae'n rhwydd iawn i ddarllen ac eto mae'n jyst yn dangos i chdi fel mae'r gymdeithas yna wedi newid. A'r llyfr ola, dwi'n gwybod, dwi'n credu bod chdi, Sian, wedi sôn amdano fo yn y podlediad diwetha, ydy llyfr gyn Ruth Richards, Lobscows. O, dof. Wel, a mae hwn ar restr llyfr y flwyddyn, dyri. Ac mae'r lluniau wedi cael eu dylunio gyn buddig. A ti'n gwybod be? Pam ges i hwn i ddechrau, do'n i ddim yn rhyw sicr iawn os o'n i'n mynd i fwynhau o'n i beidio. A o'n i'n meddwl, oce. Ond nes i wir fwynhau o. A dwi'n yn gwybod os, achos mae'n deud ar y dechrau nad ydy'n hanesydd cymdeithasol a bod ti wedi sgwennu hwn ac mae o yn dangos i siwrna hi achos mae'n sôn fel oedd hi'n coleg a doedd gen i fawr yn ddiddordeb mewn neu bwyd a hyn a llall. Ond mae o mor ddifyr ac ydy, mae'n sôn am yr hyn oedd hi'n haeni a'i mhamu yn neud a fel mae hi i ryw raddau wedi cymryd yr fantell yna ymlaen ac yna enwedig ar ôl i'w mham farw a bod ti'n bod yn trio darparu bwyd ar gyfer ei thad
Ond mae'r hanes cymdeithasol fel fel da ni'r Cymru yn edrych ar fwyd a sut oedd llyfrau coginio yn cael eu cyhoeddi, mae o mor drbeilig o ddifyr de. Wir, achos yn yw, dwi'n meddwl, dydy o ddim yn gyfrinach, dydw i ddim yn gogydd yn y byd, a dydw i yn bendant, dydy o ddim yn faes falle, fyswn ni yn meddwl prynu llyfr amdano fo, ond iesgob nes i fynhau. Nes i wirioneddol fynhau. Felly, allai weld yn bendant pan bod hwn wedi cael ei roi ar y rhestr. Achos mae o just yn... Mae'n glyfar ffordd mae wedi rhoi yr holl straeon at ei gilydd. A fel mae'n sôn, ti'n gwybod, fel mae'n cyn-deidio ni, fel oedden nhw'n dihongli bwyd, a fel oedden nhw'n ystyried bwyd, a rwan mae o wedi bod yn ddiwydiant mor broffithiol, a mae o'n gymaint o ran o'r cyfryngau cymdeithasol a bob dim, lle mae rhywun yn tynnu llun o'i prydau bob, dyna un o'r rhesymau, dwi'n ffeindio mor ddifyr ynglyn â bod bobl yn rhoi prydau bwyd ar Facebook ac Instagram a bob dim. A mae'r newid yna o fod yn ystyried bwyd fel rhywbeth hollol elfennol i fod yn rhywbeth cymdeithasol. Felly, llongyfarchiadau Ruth Richards, nes i wynhau hwnna'n arw. A dyna ni. Yn newid yn haro fi, so dyl mae'n gallu gwneud llyfr coginio am beth? Pam dyl mei? Dych chi'n Mae o. gwrando? Mae o'n ffwdi, dydy. O, ffwdi'r honc. Yndi, ond dim just ffwdi ydy hwn ac i, Sian. Na, mae hwnna fy hanes hefyd. Ond Mae hwn yn wahanol yn yr ystyr. Mae o'n edrych ar yn dealltwriaeth ni o fwyd o ddiwedd y 14th ganrif ar 15 hyd heddiw. Ond dwi dal i ddweud sydd dyl mae'n gallu gwneud llyfr coginio. Dwi'n dweud bod llyfr oedd obsgws, ond sy'n ni'n prynu llyfr coginio dyl mae'n. Gret. Awn ni ar i ôl o, a gofyn iddo fo. Be sy'n ti'n licio iddo fo yn y coginio i chdi? So ti'n cael dewis? Be sy'n ti'n gofyn? A pethau ma'n disgrifio, mae'n fwyd exotic iawn. Ia, a be sy'n ti'n licio? Wbath, surprise middle. O, mae hwn di mynd yn weird yn sydyn A iawn. ni'n mynd i ddeud, Just deud ni. gown ni hefyd ar ddiwedd fel hyn, jyst yn mynd o'n dda i bobl bach sydd yn gorfod astudio yn y tywydd poeth yma ar gyfer eu haroliadau. So, ar y pwynt yna, gai jyst canmol dy golwm di'n golwg, Manon? Cei tad, dim problem gen i. Yr un am tygau llenyddiaeth. Achos dwi'n meddwl bod o'n bwysig. Dwi'n meddwl bod nhw'n sawl awdur yn cytuno efo chdi ac yn dweud, cos o'n i'n dweud, amen. Dwi'n meddwl, ti isio rhoi crynhoad bach sydyn i ni? Na, be fe ni rhaid chi brynu copi o golwg i weld pam. Fydda'n hen gopi erbyn iawn yn allan de. Mae pronwch golwg anyway. A nwch chi ddeud oedd golwg bod chi'n brynu fo achos yng ngholwg mi. Sa'n am bryl. O, mae'n y golwg arall ei dan yr un rhywun, ys gael ddweud. Am goes. Full rotation. O na, dwi'n cyrra fyna ta. Hold Mae'n on, rhaid i ffeindio pwnc arall, dwi'n mysio. dwi'n clywed bod yna rhyw storm ar y ffordd. O, ha. Pa'i dan, daf. Reit, well i fynd. Dwi'n am yn eis. Nagad. Oce. Wyl chi fan. Ta-ra. Ta-ra. Ta-ra pawb. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu.
Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.